Nah, setengah daripada adatnya orang saleh itu mendidik anaknya itu dengan praktek badahulu sebelum ilmu. Ada kita ilmu badahulu hanyar praktek. Ada di orang praktek badahulu, ya berdasarkan ilmu jua nang mempraktikakan. Lalu di urang nyaman. Macam abah guru, sarumahan beilmu orang. Jadi abah guru sebelum beliau belajar masalah sabar, didikan sabar, praktik sabar sudah berjalan. Ini manakib kita nang kada anu haja, nang apa kaingatan haja lah. Kita mendangar di manakib abah guru, karena di mana-mana kan manakib abah guru haul, Isra Mi'raj sekalian haul. Di dalam manakib sidin, berapa sidin waktu nang diuji Allah Ta'ala, makan sabungkus baampat mun ada rajaki nukar, rumah hancur. Nah, hidup beliau dalam keadaan nang kaya itu, tapi kuitan sidin, paninian sidin, sabarataan orang beilmu, dengan ilmu itu mereka praktikkan dalam kehidupan, maka tertanamlah terhadap anak ini, yaitu sabar nang bujur-bujur dipraktikkan. Nah, praktik dahulu. Dan setengah daripada adatnya orang soleh mendidik anak, yaitu mengenalkan dan mamarakakan kepada orang-orang soleh nang tadahulu, nang tatuha, nang ada. Itu di dalam kitab Manhajus Sawi itu ada susunannya. Makanya lihat abah guru, setiap orang-orang nang baik dibawa, khususnya nang kita mendangar di manakib sidin, Tuan Guru Haji Zainal Ilmi bahari. Itu sidin ada jua bekisah di pengajian langsung, di manakib ni ada tulisannya. Pabila Tuan Guru Haji Zainal Ilmi handak ka Banjar, nah, sidin dibawa ulih nini sidin, karena nini sidin bakaluarga lawan Tuan Guru. Dibawa basalaman, minta doakan. Bahkan abah guru disatrumakan nang urang saleh itu bukan sudah wayah itu. Waktu hanyar lahir pun sudah disatrumakan lawan urang saleh. Nah, ini satruman ini penting banar. Kita baca dalam manakib sini. Waktu beliau keluar daripada parut mama beliau, daripada rahim ibu beliau, dikira kaluarga meninggal sidin. Kanapa? Kada basiwara, kada bagarak, dan awak biru. Kalau biasa kan bila kakanakan manangis, habang pulang, ini bida, bingung, dikira meninggal. Dibawa ke mana? Kepada Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu, minta doa. Alhamdulillah, imbah sudah didoakan, maka timbul gerak dan timbul suara, dan awak sidin berubah menjadi bayi, yaitu nang kahabang-habangan tadi. Nah. Berjalan beberapa hari, manyusu pulang kada mau. Dibawa pulang ke Tuan Guru. Nah, lalu dengan sebab liur daripada Tuan Guru tadi, dari itulah mulai manyusu. Mulai makan atau apa, mulai minum susu. Artinya mulai masuk nang lain di parut sidin. Kamudian bamula ganal pulang. Sudah paham, sudah mengerti. Nang ngarannya sidin asalnya Muhammad Kusyairi, minta gantiakan dengan Muhammad Zaini dengan alasan supaya sama lawan Tuan Guru Haji Ahmad Zaini, anak dari Tuan Guru Haji Abdurrahman. Coba lihat. Allah mentakdirkan beliau akan jadi orang nang hebat, orang nang saleh, satrumannya badahulu ka orang saleh. Karena memang cara pendidikan sebagian, apa, pendidikan mereka salafus saleh untuk menyebabkan anak itu jadi baik, memang didekatkan dengan orang-orang saleh nang lainnya. Untuk apa? Tabarruk, minta doa, minta pandangan. kepada, karena pandangan orang saleh itu mereka memandang dengan pandangan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi urang saleh itu hakun mamandang dengan senang lawan kita tah, tu banyak sudah gugurannya kita nang kada baik. Bahari ada, apalagi nang mamandang tu wali. Jadi ada bahari orang ini alim. Ada orang ni alim. Luar biasa diberi Tuhan, ilmunya hebat. Kalau sidin babacaan itu hibak orang mendatangi sidin. Bahkan sumbayang Jumat saja tah, bila sidin jadi hatib di masjid nang lain tu kurang, karena tersudut ke sidin daripada saking hebatnya ini orang alim dan orangnya orang dicintai orang. Nah, tetapi ada seorang wali melihat ini, lalu ujar sidin, sayang ini orang. Orang ini sayang, padahal orang ini hebat. Cuma ada di hatinya kotoran nang kada akan bisa dipandang, nang kada akan bisa hilang kecuali nadrahnya wali kutub. Cuma mungkin waktu itu kadada perhatian itu. Napa orang tadi yo? Nang asalnya tokoh dan panutan dan ulama ahlus sunnah, ternyata sudah tutuhaannya berbalik kepada lain daripada ahli sunnah. Nah, jadi penting banar nadrah pandangan kecintaan orang aulia itu. Kenapa? Karena mereka itu banyak mengandung sir rahasia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orang wali itu mereka disayangi oleh Allah. Apabila mereka cinta, Allah cinta. Bila Allah murka, bila orang wali itu cinta murka, Allah itu pun murka jua lawan orang itu. Maka bila Tuhan murka, biar kita wayah ini ahli ibadat, tatap ai kada baharaga. Tapi mun Allah Ta'ala cinta, biar kita wayah ini ahli maksiat, bisa aja kena jadi baik. Karena nang mampu merubah membulak-balikan hanya Allah. Makanya untuk kebaikan kita dan untuk ketetapan baik kita, ikhtiar atau syariatnya, cintailah orang-orang nang dicintai Allah. Jadi jangan maandalakan ilmu aja. Jangan maandalakan ibadat aja, jangan maandalakan ilmu aja. Ilmu dan ibadah memang penting. Tapi kada kalah pentingnya kita hubungan baik dengan orang-orang nang dicintai Allah. Karena apa? Karena hubungan baik dengan dicintai Allah berpengaruh kepada kita akan dicintai oleh Allah. Maka bila Allah cinta kepada kita, ibadah nang sedikit pun nilainya besar. Tapi kalau Allah sudah murka kepada kita, ibadah nang banyak pun bisa kada jadi apa-apa. Kebanyakan manusia tu apabila sudah beilmu, baibadat, rasa kada perlu lawan orang-orang baik tu. Putingnya jahat. Buktinya jahat, menyambati kena ka wali-wali. Menyambati ka urang-urang salih nang lain. Oh, jangan, kita sudah digambarkan. Allah sudah menggambarkan. Sekalipun kita itu diberi Allah kebaikan nang kaya apapun, tapi dengan orang yang dicintai Allah, jangan macam-macam. Coba ingatakan bahari kisah antara siapa tu ngarannya, Bal'am bin Ba'ura dengan Nabi Allah Musa. Bal'am bin Ba'ura orang hebat, dapat Ismul A'zam. Bilanya berdoa memakai Ismul A'zam nang diberikan Allah, kabul situ saini. Ya, kaya ibarat nang bahasa kita tu diunjuki kuncinya. Kalau apabila orang tah kunci lamari, misalnya kunci lamari disarahkan kepada orang, kalau seseorang tu dipercaya, disayangi banar. Bal'am bin Ba'ura orang nang ahli ibadat, orang nang hebat, sampai diberi Allah Ismul A'zam. Tapi jahat dengan Nabi Allah Musa, dengan kekasih Allah, apa akibatnya Bal'am bin Ba'ura? Calaka. Han, jadi kita ini walaupun hibat kayapapun, mulia kayapapun, tapi dengan orang-orang nang baik tu usahaakan supaya baik jua. Karena jahatnya dengan orang nang baik marusak kaina kepada kebaikan nang sudah ada lawan kita. Itu contoh. Tapi Allah Ta'ala mencontohkan kada tanggung-tanggung pulang. Anjing Ashabul Kahfi lawan nang batujuh ha, baenam ke Ashabul Kahfinya tuh. Han, anjing tu kan binatang nang hukumnya najis mughalladhah. Pabila tajapai anjing bagi kita madhab Imam Syafi'i kada kawa mun dibasuh lawan banyu biasa aja. Kecuali anam kali dengan banyu kaitu kalau basuh, sakali lawan banyu nang bacampur tanah atau lawan tanah disatru lawan tanah. Daripada saking najisnya toh. Tapi anjing nang bernama Kitmir ini cinta kepada orang nang dicintai Allah, satu-satunya anjing nang berhasil masuk ke dalam surga. Nah, ini ulama di sini maambil pelajaran. Nah, kalau orang ada cinta dengan orang-orang nang soleh, sekalipun wayahini balum baik, insya Allah akhir umurnya ada kena diberi kebaikan. Nah, itu penting dahulu kita. Ini zaman wahini banyak di HP-HP itu kaina mahapak buhan wali ban. Hati-hati, itu penjahat nang kada karasaan. Karajinan kita mamicik HP wahini. Tatuntun nang bubuhan nang kaitu kaina. Nah, jadi kita penting siapapun urang solihnya. Guru kita kah, kada guru kita kah, bila orang itu baik, ilmunya ada, ibadahnya ada, hormati, muliakan. Tuha kah, anum kah, nya kada bapilih. Inya manunjukakan hibatnya manusia itu adalah takwanya. Wa ma akramakum indallahi atqakum. Biar orangnya lebih anom, tapi takwanya lebih hebat, berarti hebat. Apalagi urang tuha, ketakwaannya hebat makinnya. Nah, jadi kita jangan sekedar hidup itu rasa puas dengan ada ilmu, dengan ibadah. Jangan. Carii pulang. Cangkali pulang. Mencari orang-orang nang dicintai Allah untuk kita cintai. Karena ini adalah menyebabkan kita hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat perjalanan Abah Guru Sekumpul. Balum apa-apa lagi, kontakan baiknya lawan orang saleh sudah. Nya kita mengisahkan wali tu mun kawa halnya, jadi kawa maniru, mun karamat kada kawa ditiru-tiru. Dan karamat tu buah kalu tuh. Buah perjalanannya tuh nang kawa ditiru. Nah, jadi hal sidin. Oh, lagi kakanak ka sini satrumannya. 7 tahun belajar. Sampai seterusnya. Nah, di kita nih pertama kali paham jua manata hidup. Mun di urang dahulu, urang-urang salafus saleh, kada usah nang di Hadramaut, di dalam pagar tuh aja jar Abah Guru bahari. Dalam pagar tuh, alim berataan kalau dalam pagar tuh bahari. Makanya kan di kita ini pusatnya telah, pusatnya ilmu bahari di dalam pagar, Datu kalau di situ tuh. Datu Kalampayan. Datu Kalampayan nitu kalau maajar sidin lawan anak cucu sidin lawan praktiknya, kamudian pulang praktiknya sampai bujur-bujur urang itu wali. Jadi nang mana diutus datu, utusan datu, anak cucu Datu Kalampayan tah, nang diutus ka mana-mana, nang diutus ka mana-mana itu tuh wali hudah. Karena urang bahari pabila handak badakwah, mun kada bakaramat, kada diasi urang. Nah, kalau karamat tu wali dahulu. Contoh kaya nang di Kandangan tuh. Datu Abbas kalau di Kandangan. Di Wasah tu contoh. Datu Abbas datang ka Wasah. Jar bubuhan sana bahari, "Kada papa, ditarima haja mun handak badakwah. Cuma kami handak ai dahulu malihat apa kasaktian." Bujur jua. Urang bahari dasar kaitu. Macam di Hadramaut, Habib Abu Bakar Al-Adani. "Ayo, mun handak badakwah kami terima, tapi apa kehebatan dahulu?" Handak apa jar sidin? "Ayo hujanakan banyu susu." Badoa sidin minta lawan Tuhan. Dasar jua ai. Jadi urang bahari mun kada bujur-bujur bakaramat kada kaluar. Nah, ayo jar sidin apa? Mun kawa kaini nah jar bubuhan situ. Manatak paring lawan tangan. Nah, lawan tangan aja manatak. Tak. Manyasapnya kan ada kalo rajin lah paring tu, apa ngarannya, baranting kalo nah. Manyasapnya lawan tangan ha pulang. Nah. Tuntung kaitu. Tuntung. Nah. Urang bahari kan susunduk lawang itu kalu wasi buta. Paling kada nang kaya tihang mek nah ini nah. Ambil sidin, ditatak sidin lawan tangan nah, digunting sidin. Kaya maracak wadai haja lawan tangan. Nah, mana kuatnya besi buta tadi lawan paring? Nah, kanapa? Nya jar abah guru bahari di urang situ lampahan. Ada di Datu Abbas karamat. Karamat lawan lampahan kalah lampahan. Karena lampahan tu diikhtiari. Kalau karamat tu kada, pemberian langsung. Nah, jadi urang bahari pabila badakwah kaluar tu wali. Karena mun kada bakaramat kada maju. Kada terima urang. Datu Kalampayan ka mana-mana kan anak cucu sidin diutus sidin. Macam di Gadung. Datu, siapa ngaran sidin? Datu Salman. Ya kalo? Nah. Pak. Ari hujan, kiau sidin haja lasung. Bejalan ka bawah barumahan. Nang saikung, nang dasanak pulang, kaitu jua. Halunya pulang dikiau, umpat jua ka bawah barumahan. Tu karamat. Cuma urang bahari, kanapa inya musimnya itu? Pabila kada baungkai kasaktian, kada diasi urang. Nya karamat itu seperti para nabi. Nabi-nabi bahari tah diberi sesuai apa nang dikagumi urang. Nabi Musa tah, di zaman Nabi Musa tu bila harat urang maapa ngarannya menyihir, itu nang diakui hibat, itu nang diasi, itu nang ditakuti, itu nang didangarakan. Lalu Nabi Musa diberi mukjizat tungkat. Takumpul bubuhan tukang sihir, baadu macam-macam. Lapas Nabi Musa, tukahan berta. Nah, jadi mukjizat itu sesuai apa? Kenapa? Karena diberi mukjizat itu untuk menarik orang lain untuk kembali untuk meiringi ini kepada Allah. Sama dengan karamat. Diberi karamat bisa dibuka apabila ada manfaatnya untuk kebaikan orang lain dan untuk kemajuan agama. Ada nang misalnya asal urang wali itu maungkai karamat sakahandak, kada mau, supan, kada manfaatnya. Barang larang kalau itu kada hakun dimamurahakan. Nah, lihat perjalanan urang saleh tadi. Nah, jadi mulai lagi balum lahir, mulai lagi lahir sudah dicucukakan, disatrumakan, dikuntakakan. Dan abah guru mempraktikakan bahari lawan anak sidin tu kaitu jua. Jadi bila zaman dahulu kan, bila ada sidin tamu tah urang saleh, habib kah, guru kah, anak sidin dibawa tah, dikaluarakan sidin. Jadi didoakan atau di apa ngarannya, ya anu. Nah, ini nang perlu kita contoh. Karena kita ini apalagi zaman wahini, jaka kawa di dalam parut sudah diikhtiarin usia itu supaya baik. Mulai dalam parut tu jaka kawa diikhtiari sudah supaya baik. Karena ujian nang marusak banyak. Jadi apa ngarannya, kada kawa lingah lagi tah. Jadi kita bersyukur. Allah mentakdirkan kita itu apabila sudah ada hati itu cinta dengan orang soleh. Maka jar di dalam apa yo, belajaran apa bahari lawan pas abah guru tah. Tandanya Allah tu cinta lawan hambanya, sebagian tanda dicintai Allah, cinta kepada hamba, Allah Ta'ala memarakakan, mangatujuakan, mendekatakan lawan urang nang dicintainya. Apabila orang tah nang dimusuhi Allah, Tuhan kada katuju, diusirnya dari rahmatnya, maka kada katuju lawan urang-urang nang dicintainya. Bah, kaya kita haja tu lah kada katuju lawan urang. Jangankan batamuan kita, baparak ke halaman kita gin kita undurakan nang. Mambawa ka rumah dah kon. Hanya tinggal palatar udah bapikir menjauhakan. Karena kita kada cinta. Hah. Jadi artinya apabila kita itu kadada sama sekali perasaan senang cinta lawan orang saleh, berarti kesalahannya di diri kita, bukan jahatnya orang saleh itu. Apa nang perlu banyak kita usahai? Istighfar, minta ampun, bataubat. Karena alamat dimurkai Allah ada. Maka apabila Allah Ta'ala murka tadi, sehebat apapun ibadah, kada terima. Kaya orang bawarung tah. Mun nang dagangnya orang kada katujuan, biar murah, ditukari orang. Mun orang katuju, kaya bubuhan apa ini nang di banyak nih, Alfamart, Indomaret tuh kan. Bisa talarang sedikit di situ, tapi orang katuju, nya bagus wadahnya. Nah, anunya pelayannya pulang baik-baik. Katuju orang. Han. Pak tukari orang aja. Nah, kita pun lawan Allah hubungan. Kalau kita diberi Allah Ta'ala kebaikan dan Allah Ta'ala cinta kepada kita dengan sebab di antaranya mencintai orang soleh, maka akan diterima oleh Allah Ta'ala kebaikan-kebaikan kita. Itu nang diharapkan. Jadi artinya jenjangnya, jalannya untuk dicintai Allah, yaitu mencintai orang-orang nang dicintai Allah. Banyak perjalanan nang di antaranya lagi abah guru kita Sekumpul itu nang perlu banar kita perhatikan belajarnya beliau. Kayapa perjalanan hidup sidin waktu belajar, ujiannya. Pakaian salambar haja jar sidin baisian. Jangan besangu duit ke sakulahan, makan haja banu kada, nginum banyu putih haja. Kitab kadang-kadang manyalin di kawan haja. Tapi adalah memutuskan semangat beliau mengaji? Kada. Malah makin diuji, makin bahimat. Makin diuji, makin bacangkal. Sampai paninian sidin kada purun lagi. Kalu pang handak tanyaman hidup, bausaha, kada papa ampih sakulah. Padahal barat jua pang paninian manawari kaitu. Cuma asa maras dah malihat nih. Tapi pendirian sidin kuat dalam menuntut ilmu, ujar sidin, kada ni ai. Kada papa seadanya, nang penting mangaji kada ampih. Han, jadi hebatnya ilmu itu, orang nang sibuk dengan ilmu, maka Allah akan maangkat derajat orang-orang itu. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi ilmu nang penyebab manusia itu diangkat oleh Allah derajat-derajatnya. Jadi mudah-mudahan anak cucu kita pun katuju dengan urusan ilmu. Majelis taklim di Guru Hanafi mudahan berjalan dengan lancar pembangunannya. Kaina mudahan pulang pesantren kah pulang ada. Ya kalo tah? Untuk kemajuan agama, nang marusak nusia sudah banyak. Nang baiknya pulang mudahan banyak jua. Kan pesantren tu bingkil, jaka ibarat nang motor tu bingkil. Makanya di pesantren tu berat sedikit menghadapi. Kadang-kadang jangan nusia nang dari mana-mana, anak haja kita tu baampat lain-lain sifatnya. Apalagi mun nang pesantren, mana urangnya lain-lain kampungnya, mana urang apa ngarannya lagi, sifatnya lain-lain, berat. Cuma itulah perjuangan nang terpenting bagi kita adalah meneruskan perjuangan Nabi. Nang paling penting itu adalah meneruskan perjuangan urusan agama. Datu Kalampayan diundang, diminta oleh Syekh Abdul Samad Palimbang untuk berperang bahari malawan penjajah. Kan mun mati syahid kalo toh. Tapi apa jawaban Datu Kalampayan? Pendapat hamba, jar sidin, bahwa mendidik anak cucu dalam urusan ilmu ini lebih afdal dari berperang itu. Jadi ilmu, hanya mudah-mudahan di beliau ini, di Guru Hanafi, mudah-mudahan majelis terbangun dengan baik dan kegiatannya pun tambah makmur, kemudian pulang kena mudah-mudahan sampai kepada apa ngarannya tadi, ada beisian pesantren kah apakah. Nya bagus saja cita-cita kebaikan tuh banyak. Mun cita-cita kebaikan banyak tuh jadi pahala banyak. Jadi ada di zaman Bani Israel, urang nih bejalan, bejalan. Ngaran urang miskin tuh kadang-kadang hayalan ganal daripada urang sugih. Urang miskin tuh tabanyak hayalan pada urang sugih kabanyakannya tah. Cuma urang nih bailmu, jadi hayalan tuh bagus-bagus saja. Zaman Bani Israel, jalan sambil mangalamun. Nah, akhirnya ngaran batunduk bajalan, tarampak tumpukan pasir. Tadiam ai. Tapi di hatinya, uma pasir ni banyaknya, berapa jumlah biginya ini? Seandainya inya aku baisi amas nang tuyukannya kaini, nya niscaya kutukarakan, kujual, kutukarakan ka ruti untuk kubagi-bagi ke urang untuk makan. Oh, ternyata di akhirat inya dibalas dengan Allah basidakah sebanyak itu. Nah, kalau niat nang bagus, bagus. Jadi nang bagus itu niat dan insya Allah kada manggilai. Mun hayalan dunia bisa manggilai, handak nukar motor, nukar itu ini, pas kada jadi, nah tatawa saurangan am. Mun urusan, mun niat urusan kebaikan, hayal aja sebanyak-banyaknya sambil minta lawan Tuhan. Bila banyak diberi Allah rajaki, olah majelis. Kemudian di majelis tu kaina dimakmurakan dengan ibadah, dengan urusan ilmu. Kemudian kakanakannya belajar mengaji, belajar kitab, belajar beribadat, supaya barataan, baibadah barataan. Bagus. Doa dan tujuan itu nang kita-kita nih pang, nang hadir-hadir, nang ada ini. Apa? Baniat, mudahan nih aku dapat rajaki kaina. Barang ai tanah kah payu larang apa kah. Jadi kawa jua membantu Guru Hanafi. Nah, jadi ibadat jua. Mun ini kada sing bunyian. Baniat. Jadi supaya ada, karena niat nang bagus itu ada kayak kita nih. Pada kalau Ramadan, ulama mengatakan, ada ulama berpendapat susun dahulu kegiatan Ramadan dengan ibadat. Jadi andai kata kita mati sebelum Ramadan, maka kita dapat pahala nang kita susun tadi. Jangan ka warung tuh, jangan dihitung. Oh, Ramadan cagar nah, aku insya Allah Ramadan nih nah. Misalnya lah, aku nih harap, aku meminta dan mengharap lawan Tuhan, nah, mudahan nah, aku handak bulan Ramadan ini kawa manuntungakan tiga hatam Quran. Nang rajin misalnya sahatam aja, mudahan nah, nang akan datang tiga. Kemudian pulang rajin aku tarawih aja, mudahan nah Ramadan ini jaka kawa imbah sahur tuh nah jangan guring lagi. Sumbayang tasbih, tahajud, macam-macam tuh nah, apa, sumbayang tasbih, taubat, macam-macam, tahajudnya ada. Kemudian pulang aku mun kawa nah mudahan dapat rajaki nang banyak, kawa nah membukakan urang puasa. Susun dahulu. Susun kegiatan nang baik-baik untuk menghadapi Ramadan supaya kita ada nilai nang banyak itu kena. Jadi mati sebelum datang Ramadan, mati sebelum datang Ramadan, maka dapat hasil samuaan itu. Karena niat ada sudah. Jadi mun kita misalnya Ramadan cagar datang, kadada niat apa-apa, lalu mati, kada dapat nilai keistimewaan Ramadan. Nah, jadi bagus susun dulu niatnya. Membukakan urang. Membukakan urang tuh kada harus di rumah, kada. Di rumah urang jadi haja jua. Karena apa? Barang siapa maantari makanan untuk orang berbuka puasa, nah, di bulan Ramadan, maka Allah akan memberikan makanan kaina di dalam surga. Cuma jangan di jam 11, jangan. Sini pacahan kan orang, kada jadi apa-apa pulang. Nah, Ramadan. Mudahan kita Ramadan ini meningkat ibadat. Karena Ramadan ini pamutihan. Pabila Ramadan ini kulir jua baibadat, barilaan haja tu, Pak. Jadi ada nang betakun, guru ai. Bulan puasa tu jar, kan diikat kalo iblis lawan saitan. Maka banyak nang baruku siang. Banyak haja nang kada sumbahyang. Itu apa am jadi kaitu? Nang masih haja maksiat tu apa? Padahal saitan iblis diikat. Oh, itu ti saitannya. Guru-guru dahulu mamisalakan. Kaya urang batitik, tahu dah kalo titik baulah parang apa tuh? Nah, pandai tuh. Disurung besi. Kita batitik tuh rajin tajak kah apa kah, rajin parang kah itu lah. Surung ka api. Padahal karena kalalawasan apa ngarannya, dibuat di api tadi, angkat ha pulang. Besi tadi jadi apa? Jadi habang kalo. Apinya tuh membekas di situ. Nah, kaitulah urang apabila selalu mengikuti bisikan nafsu, bisikan syaitan, bisikan iblis, maka walaupun iblisnya dipasung, diikat, tatap inya gawian kada baik. Kenapa? Karena terbiasa kalakuan kada baik itu mengikuti iblis. Iblisnya tetap dipasung. Inya ada jua nang kada pang mun salah manarangan, cuma kada ingat kira-kira. Iblis jar dipasung bulan puasa. Saitan dipasung bulan puasa. Kena malam hari dilapas. Bagi urang Islam haja nang dipasung. Artinya urang nang kada Islam tatap haja digudanya, itu kada dipasung ngarannya. Iblis dan syaitan itu dipasung, diikat. Tuh hadis Nabi kalo tuh. Nah, kecuali kena malam hari raya hanya dibibasakan. Nah, orang-orang nang masih maksiat tuh pang apa? Maka dipasung, maka diikat. Itulah orang-orang nang memang hudah taat banar lawan iblis, taat banar lawan syaitan, akhirnya iblisnya kadada, tatap haja inya maksiat lagi. Kaya urang baingu itik tuh. Urang baingu itik tuh kan rajin. Pabilanya pagi, kaluarakan. Diirit pang dahulu beberapa waktu, sabulan ka 2 bulan kan diirit dahulu. Tunggui. Kaina pabilanya sudah sore-sore atau sajam 2 jam, masukakan ka kandang pulang. Inya pabila kalalawasannya kada ditunggui lagi, dibuka haja lagi karena kandangnya, inya kaluar saurang, bila sampai waktunya masuk saurang inya. Inya paasian. Sudah katuhukan dididik. Kaitu ja manusia tuh. Handak tahu bujur-bujur murid setia iblis, lihati Ramadan tuh. Jadi itu nang bujur-bujur muridnya nang setia tuh pabila masih aja maksiat. Jadi pabila urang ta Ramadan tapatut daripada nang kada Ramadan, berarti itu masih jauh lagi hubungan dengan iblis. Tapi kalau sudah tarus saja, maka orang itu berarti apa? Akrab banar lawan iblis. Iblis kadada tatap aja jalanakan inya. Nah, Ramadan jadi disusun dahulu. Nah, susun niat nang bagus tadi. Nah, jadi cara orang-orang tuha bahari apa? Tahapan pertama belajar dalam pagar tuh bahari kaitu jua, Bah Guru. Jadi bamula nang kawa manarima nasihat, bamula manarima palajaran tuh, tuh dilajari lo, dilajari sampai kena umur nang parak kawin tah, sekitar 25-an. Kan mulai umur 7 tahun mangaji sampai umur 25, berapa belas tahun mangaji. Siang malam mangaji kitabnya. Kamudian pulang praktik ilmu pulang, siang malam jua dilihat. Nya ngaran urang alim barataan. Kayapa kada alim? Nah, hanyar kena umur nang sudah parak babini nang salawian tu, berubah pulang cara maajar sambil bausaha. Jadi bausaha ini dimaka apa hasilnya nang dapatnya dipakai hagan keperluan hidup, sisanya disimpan. Urang dahulu ja menyimpannya tukarakan ka intan. Tabungan nih. Karena sudah 40 tahun ke atas berubah dah, kada lagi bausaha. Spesial baamal aja lagi. Apa nang dimakan? Nang tabungan tadi, manu diambil pulang itunya dijual. Sampai wali. Kaitu tuh urang bahari dalam Pagar ja baguru bahari. Nah, di Hadramaut pun bahari cara mendidiknya kaitu. Masa belajar dan baamal, kemudian masa baamal, apa, masa maajar sambil bausaha, ya baamal jua pang, cuma takurang ja kan tu lah. Sudah bamula tuha, ampih sudah maajar kada lagi, bausaha kada lagi, spesial baibadah nang kada bahubungan makhluk lagi. Putingnya wali urang, ya nang khalwat, macam-macam masuk. Nah, itu caranya. Jadi di urang bilang udah tutuhaannya tuh jangan tuh bilang hampir rata urang tuh jadi wali. Karena susunannya sama barataan. Ada kita nih kan kada kakaruan kalau nih susunannya. Bagasing berapa tahun, han kaya itu kita nih. Bamula ganal, badandang pulang asik kan. Tapi barang haja cinta lawan urang salih barang dahulu. Nah, itu nang penting. Nah, jadi itu cara pendidikan-pendidikan orang-orang soleh kayak itu. Makanya kita disuruh jua untuk mencontoh itu. Nah, kemudian beliau, kehidupan beliau hanya dengan urusan ilmu dan ibadah dan amaliyah. Oh, amaliyah. Kayapa sidin baamal? Salawat dibaca. Dalail sahatam sahari, balum lagi salawat nang bahitung. Dan abah guru itu, abah guru Sakumpul, apabila sidin bakisah urang di bahari ja sidin tu pabila mangaji tah, kena bulik datang mangaji, apa misalnya nang dikaji tadi, amalan nang didapat dalam hasil mangaji, situ saini ka rumah tu bujur baamal ha. Jadi sidin mangaji itu langsung dipraktikakan. Ada kita hudah maajar, mun kada tapraktikakan nang lagi. Ada sidin langsung. Oh, ini bagus tadi pangajian tadi, waktu mangaji tadi ada bab masalah baca tasbih banyak, baca. Jadi apa nang didapat sidin diamalakan. Tabaca bab sedekah, habis duit di kantong, bariakan. Ada kita tabaca bab sidakah, manyindir urang supaya basidakah hal saurang. Lain pulang nih, Pak. Ini bab sedekah. Tapi siapa? Jadi guru sidin itu, guru-guru sidin tah mendidik sidin langsung dengan pengamalannya. Ilmunya dan langsung pengamalannya. Ada ingat dulu sidin bakisah, kalau kada salah guru Sa'rani maajar sidin. Guru Sa'rani. Pabila bab nang cagar dibaca tu kitab jar sidin, masalah sadakah, takuni guru Sa'rani, duit adakah di kantong? Mun ada, beriakan dulu, karena kita cagar membaca kitab masalah bab sadakah. Jadi babarakat ti urang. Mangaji babarakat, maajarakan babarakat. Kanapa? Karena ilmu sudah diamalakan. Ilmu sudah diamalakan. Jadi kalau kita perjalanan sidin tu tahu nang kaitu keadaan, kada mustahil lah melihat karamat hibat nang kaitu. Kada mustahil, kada bingung melihat keistimewaan nang kaitu. Dasar bujur-bujur urangnya ilmunya hebat, ibadahnya pun hebat. Maka Allah memberi kemuliaan nang luar biasa nang kita saksikan dan kita rasakan. Mudahan kita dapat berkah meliwat sidin. Ya kalo, kada gampang keistimewaan Abah Guru Tuhan memberi. Dan lagi Abah Guru Sekumpul itu sesuatu nang berat-berat bagi kita nih, masalah ibadah, Itu nang ditekan sidin dalam diri sidin. Nah, ini mun kita ibadat nang misalnya nang tanyaman, ya itu nyaman aja menggawi. Nang berat. Dan nang berat itu memang kaitu pang lah disuruh. Dan nang paling berat dalam ibadah ini di antaranya adalah mengeluarkan harta untuk kebaikan. Sampai 70 syaitan menggarumuti kita kalau handak bersedekah tuh. Kalau kita tuh handak mengeluarkan duit hagan kebaikan, itu kada saikung dua syaitannya, 70 menggarumuti kita supaya jangan sampai jadi. Makanya, ya jar guru bahari bakisah, baguyang pesawat, ah ni jar, banajar nyumbali sapi bilanya selamat. Tanang pesawat ampih baguyang, ka kambing turunnya. Sampai pesawatnya ka mendarat, sampai turunan, hintalu lagi putingnya. Nah. Dan bahari waktu membaca apa pengajian sidin nang orang banyak tuh jua, kadang belajar khusus tuh kadang empat orang banyak jua. Ya kalo kita mendengarkan bahari waktu membaca Ihya, apabila sifat bakhil itu sudah keluar daripada hati, artinya kawa melawan bisikan iblis atau syaitan itu untuk menyayangi harta, kawa kita karasi sehingga kita kada ada sifat bakhil lagi, maka tacabut samuaan penyakit batin. Tu akar sudah. Maka ada sebenaran apa haja nang dicari itu. Sedangkan urang tuh nang jahat-jahat tuh putingnya duit nang dicari. Hah? Nang dikejar urang di mana-mana, maka duit ni nya kadada pupuasannya. Nya nafsu nang kada pupuasan ni duit dua aja, urusan duit lawan urusan kamuliaan. Urang tah sudah jadi pambakal atau jadi bupati berapa periode, bapikir jaka kawa jadi gubernur pulang. Kadada udah jadi bupati handak kawa jadi RT nah babulik, kadada nitu. Sudah jadi gubernur, wakil gubernur, handak jadi gubernur pulang. Saperiode handak dua pulang. Jaka ada nang manawari menteri, jadi menteri pulang. Bahkan kemuliaan dunia, kemuliaan itu nang kada pupuasannya bukan hanya dunia. Urusan akhirat, urusan kemuliaan nang jenisnya akhirat pun kada ada pupuasannya jua. Nah, ini banyak kadang-kadang kita nih lah. Kita nih sudah dihargai orang, orang menyambat kita guru sudah. Orang menghormati kita sudah. Itu kadang-kadang nafsu kita tuh kada puas saja lagi. Kayapa orang supaya jangan baampihan menghormati kita? Kayapa orang supaya bapingkut tarus kita? Lalu sampai karamput dikisahkan memang. Aku tadi bamimpi anu jar. Aku tadi betamuan anu, anu datang. Kenapa jadi dusta ini dikeluarakan? Nang karamput supaya orang itu tambah. Kenapa? Karena inya kemuliaan supaya tarus menerusan. Jadi nang kada pupuasannya hidup kita nafsu ini duit lawan kemuliaan. Coba orang duit, baisi duit tuh. Adalah misalnya nang sudah bisi sajuta tabungan, adalah handak, wah, kebanyakan aku nah, kurangi aja. Itu jarang. Udah sajuta tuh jauh kayapa jadi 10 juta. Karena itu pulang aturannya. Jadi mun kita tuh itu hayalan haja kebanyakannya. Coba aku mun ku baduit jar kada bataha, mesti ku babariakan, tuh mahayal aja kebanyakannya. Nang banyak tuh bila banyak handak banyak pulang. Nah, makanya orang nang kawa membatasi, ke orang tuh nang kawa membatasi jauh, orang nang kawa menjauhkan hati daripada cinta dengan urusan dunia, itu hebat. Kenapa? Karena dunia ini puncak-puncaknya nang dikejar oleh nafsu. Mesti kembalinya ke situ. Ini kawa menjauhakan. Nang urang rami manyasah, maambil, mencari, mengejar tuh. Ini menjauhakan. Lalu hibat makamnya. Dan orang nang kecintaan dengan dunia itu, itu menjauhkan perasaan kita kepada Allah. Jadi kayak itulah, kalau kita tah sudah disarangi atau sudah dikotori oleh cinta dengan dunia, nang kulir tah paibadat makin kada paibadat, nang rajinan paibadat itu hatinya pulang banyak lupa lawan Tuhan. Jadi setiap dunia itu, setiap cinta dengan dunia itu menumpuk kekotoran untuk menjauhkan perasaan ingat kita kepada Allah. Jadi makanya itu sudah terakhir sudah. Bila orang itu sudah lawan dunia itu kadada cinta lagi, ini mudahan kita kaya itulah. Bukan nang kita nih merasai kada, ini mudah-mudahan kita kaya itu. Bila sudah orang itu keluar kecintaan hatinya dari apa, dikeluarkan, sudah hilang perasaan cinta kepada dunia, di situlah orang akan mendapatkan makam nang tinggi. Nah, jadi tiga itu ilmu, ibadat, zuhud. Makanya coba lihat kalau orang wali tuh zuhudnya luar biasa jar, waraknya luar biasa. Apabila kita nih ilmu ada, ibadah ada, tapi zuhudnya kada, arti zuhud tuh bepaling daripada urusan kecintaan dunia. Nang rami-rami dunia tuh kada senang. Nang katuju di urusan dunia kada. Nang asik dengan dunia dijauhi. Apabila sudah ada perasaan bersih hati daripada jauh cinta dengan, ujar bahasa guru bahari, Allah nang maha suci kada mau menampak ke dalam hati nang kotor lagi. Apa pangkotor hati nang paling besar adalah hubbud dunia. Hubbud dunia itu cinta dengan urusan dunia. Kada cocok kan. Jadi makanya urang wali-wali itu kada aasaannya mangaluarakan harta. Kanapa? Inya marasa terganggunya hubungan lawan Tuhan. Nabi Rasulullah hakun bebaikat batu di parut. Gunung Uhud betawar handak jadi amas. Kanapa jadi kada mau? Inya itu pang. Karena dunia itu menghalang daripada lezatnya dengan Allah dan menghalang hubungan baiknya lawan Allah. Perasaannya tah. Karena mereka para aulia itu sudah merasakan lezatnya hubungan dengan Allah, datang dunia ini merusak kenyamanannya, bahkan merusak, mengganggu perasaannya lawan Allah, jelas sudah mengaminggirakan. Jauh kah? Nah, makanya mudahan kita dapat nang kaya itu. Nah, jadi kaya itu caranya. Itu nang termasuk bacaannya nyaman, tapi gawiannya sulit. Nah, kalau abah guru, ya kita tahu aja sudah mempraktiknya sidin kaya itu keadaannya. Pamurah ilmu, ibadahnya, pamurahnya, perhatian dengan orang-orang Islam nang lainnya. Orang nang mencintai orang muslim, orang itu akan dicintai orang. Kita melihat abah guru itu dicintai orang, berapa orang mencintai beliau, nang jauh-jauh, nang kada kenal, nang kada bisa belajar, kada bisa macam-macam. Kenapa? Karena kecintaan beliau dengan orang lain, dengan umat Rasulullah itu hebat. Apabila cintanya dengan orang-orang, dengan orang apa, dengan umat Rasulullah itu hebat, maka orang pun diberikan Allah cinta kepada orang itu. Makanya nang paling cinta kepada kita itu, kepada makhluk itu siapa? Makhluk nang paling cinta kepada makhluk, artinya untuk menyelamatakan, kasihan, maras. Siapa nang paling maras itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ganal nilainya nang biar handap haja bacaannya, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummati Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummati Sayyidina Muhammad, Allahummaj'al ummati Sayyidina Muhammad. Ampat kali jah dibaca berturut-turut sudah sembahyang subuh, ada kalau mana bisa semantah, maka orang itu akan diberikan Allah Ta'ala makam, diberikan apa, diberikan kemuliaan, dimasukkan ke dalam rombongan lah, barang aja lah bacaannya, jumlah martabat fadilat wali kutub. Kenapa? Ringkasnya doa tapi hebatnya, karena nilai kasih sayangnya itu nang hebat. Nilai kasih sayangnya nang hebat. Makanya panyayangan itu ganal harganya. Balawanan bagi kita nih. Jadi perasaan sayang, tapi sayang untuk memperhatikan kebaikan. Makanya bukti kasih sayang itu, makanya kasih sayang nang terbesar itu kepada umat Rasulullah adalah berusaha untuk memperbaiki keadaan umat Rasulullah dengan berdakwah, dengan mengadakan misalnya pesantren, dengan maadakan pengajian, dengan mambawai baamal. Itu bukti kasih sayang nang terbesar bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, termasuk Guru Sekumpul tuh, bukti sidin sayang malajari, mangaluarakan amalan-amalan untuk diijazahakan. Maka hibat-hibat nang dikaluarakan sidin tuh. Coba urang ahli mangaji nang ahli kitab nih, itihi ha, setiap apa nang wiritan nang dikaluarakan sidin tuh, itu nilainya hibat-hibat. Ada hadis Nabi, barang siapa memintakan ampun kepada orang muslim, kepada orang nang beriman, maka Allah akan memberikan kebaikan sejumlah orang beriman itu. Ada hadis Nabi itu. Kalau kada salah dalam kitab Mukhtar Hadis tuh ada, kalau kada salah lah tulisannya tuh. Kita memintakan ampun kepada Allah terhadap, memintakan ampun kepada Allah atas dosa orang-orang beriman, berapa orang beriman jumlahnya, berapa miliar, maka kita dapat sejumlah itu kebaikan-kebaikan. Itu sudah dilajari Abah Guru Sekumpul, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Hah? Berapa sehari membaca disuruh? Berarti berapa miliar kita dapat kebaikan sejumlah orang beriman itu. Kemudian pulang sidin mengeluarkan nang zikir apa itu, tarekat Idrisiyah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmullah. Orang nang membaca itu kalimat, maka diberikan oleh Allah Ta'ala sejumlah hitungan bahinaknya. Guru bisa lah mahitungnya, berapa sehari semalaman bahinak? Saling banyakan kaya itu gin nang. Hah? Jadi apa nang dikeluarakan sidin itu amalan-amalan orang-orang nang hebat-hebat dan mendapatkan hasil nang hebat. Jadi untung kira-kira tahu am di sini lah, mun kami di daerah kami situ lagi balum sidin membaca itu dan menyebarkan dan maijazahkan, kada tahu arti itu. Pokoknya pabila imbas tuntung sumba doa nang kadua, bawirid sumbayang tuh, bubar ai dah. Kada ada astagfirullah, kada ada, itu sudah sidin banar ai. Kan itu aja tah hebatnya kita dapat. Jadi sidin itu sudah mamilihakan amalan-amalan nang hebat-hebat, nang bagus-bagus kepada kita. Makanya kada mustahil, ini bukan mahina daerah lain. Kada mustahil mun daerah kita Kalimantan Selatan ini kemajuan agamanya sangat pesat. Pesantren-pesantren maju, majelis taklim-majelis taklim rami, kemudian dengan orang saleh mengerti arti mencintai. Apa? Kada lain dengan sebab berkah-berkah nang banyak tadi, dengan kebaikan-kebaikan nang banyak, dan kebaikan-kebaikan nang nilainya tinggi di antara penyebabnya. Burdah di mana-mana membaca. Ayo, kaya apa hebatnya Burdah? 10 khatam, 10 kali khatam baca Dalail tuh, sama lawan baca sakali baca Burdah keistimewaannya. Daripada saking hebatnya itu nilai Burdah itu. Kenapa jadi sehebat itu nilai Burdah itu? Karena isi Burdah itu kadada kalain, kadada nang lain daripada Rasulullah kisahnya. Kadada menyimpang, samuaan pujian, sanjungan aja. Padatnya, pesatnya isi pujian dan sanjungan di dalam Burdah itu. Makanya martabat nilai kedudukan salat Burdah itu tinggi banar. Seperti membaca 10 khatam Dalailul Khairat. Jadi kada tapi tahu jua aja kada sidin tu memulai di mana bahari, rumah Guru Seman lah malam Jumat Burdah tu. Nah, jasa. Ya tidak kada tapi tahu. Kalau kami bahari urang nyambat nang luput. Kita tulak balak aja, membaca Wardah jar bakulingan. Nah, nyambat aja gin salah. Bingung apa Wardah amalan. Nah, itu berkat guru kita. Jadi kita ni wajar aja. Mun di mana-mana peringatan Isra Mi'raj baganding lawan haul guru, wajar aja. Rasulullah berjasa dan Abah Guru pun berjasa jua, ganal jua jasa sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kamakmurannya pun, ilmunya, ibadahnya, urusan majelisnya sesudah sidin. Bahari ada majelis, cuma kadada pang nang ganal-ganal, nang sahibat-hibat itu kadada. Nah, artinya petunjuk Allah tah, hidayah Allah luar biasa diberi Allah. Sesudah kita ada apa ngarannya, maamalkan, mempelajari, mengikuti apa-apa nang dibawa dari sidin. Nah, jadi jaka ibarat betanding tuh, ya kada mahina daerah nang lain lah. Cuma sebagai kenyataan aja tuh. Sulit nang samakmur Kalimantan Selatan ini kemajuan agama. Coba mun asa kada yakin, kulilingi ha dunia nih. Nah, itu lihat ya. Majelisnya kah, apanya kah. Nah, itu keberkahan nang dibawa, nang disebabkan oleh guru-guru kita, wabil khusus abah guru tadi. Nah, jadi kita ni kada kawa melupakan jasa sidin. Ke atasnya siapa? Datu Kalampayan. Di antaranya siapa? Tuan Guru Haji Kasyful Anwar, pendiri Darussalam. Jaka ibarat tu mujaddidnya toh. Fase pertamanya kemajuan agama disebabkan Datu Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Periode nang sesudah itu mujaddidnya Maula, siapa ngarannya, Tuan Guru Haji Kasyful Anwar. Dengan sakulahan beliau menyebarlah di mana-mana ulama-ulama. Nah, sesudah sidin, periode berikutnya Abah Guru Sakumpul, apa nang meningkatnya, berbedanya, yaitu amaliyah-amaliyahnya. Jaka anu kemajuan ilmunya dari Guru Kasyful Anwar, penyebaran agamanya dari Datu Kalampayan. Nang baharinya masuknya itu zaman nang raja bahari pulang. Nah, jadi kita berkat urang-urang tuha bahari, mudah-mudahan kita dengan berkat mengadakan acara ini, mudah-mudahan kita sabarataan ditingkatkan Allah iman dan Islam sabarataan, ditingkatkan kebaikan dan diampuni segala dosa. Nah, kira-kira di sini apa ini yang disampaikan, mudah-mudahan minta maaf aja lah, ada kekurangan kesalahan, sesambatnya aja pang, ada nang baaturan nang anu tah. Mudah-mudahan ada haja tah kebaikannya. Mudah-mudahan kita, daerah kita tambah makmur dalam kebaikan. Mudahan kita panjang umur berataan, dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan taat manfaat ibadah beberkah, dan diberi rezeki nang banyak, nang halal, manfaat beberkah, dan mudah-mudahan kita dijadikan Allah sebagai hambanya nang soleh solehah, sakaluargaan sampai anak cucu hari kiamat, dan mudah-mudahan kita apabila ajal kita sampai, mudahan kita dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, memberi syafaat kepada yang lainnya, dan mudah-mudahan kita sabarataan, yaitu kabul apa-apa nang kita kehendaki, nang kita minta, kita harapkan selalu dikabulkan Allah hajat-hajat kita, urusan dunia maupun urusan akhirat. Ala tilka niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.